أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, nou ti aprann konsernan expilsion de Banu Nadir e osi nou ti aprann konsernan bann leson ki nou finn tire depi sa bann expilsion la. Donk, parmi bann kiksoz ki nou ena ankor apropo expilsion, nou ti dir enn zafer, se ki dan Banu Nadir, ti ena enn bann sahaba, kan enn madam ki souvan li ti pe fer bann pert, ki li ti pe fer, li ti pe fer enn ve avek Allah subhanahu wa ta'ala, enn nadr. Donk, bann la, zot ti konsider bann Zwif kom siperyer a zot, enn kote relizion, bann la, savedir zot ti ena profet, bann dan Madina, zot, dan zot relizion se idolatri, shirk, savedir zot pena sa konsep ki nou apel profesi, sa enn. Deziem, bann la zot, seki zot inn fer ankor, seki bann Zwif, zot inn viv dan bann gran sivilizasion. Savedir zot ti et anvayi par Romin, par Pers, e par bann lezot gran sivilizasion kouma Ezipsien, et cetera. Savedir zot inn mingle dan sa lanvironnman, dan sa milie la, e zot ti ena seki nou apel bann know-how, bann knowledge, bann konesans ki, parski bann Arab, zot viv dan dezer, zot dezer, savedir zot pa konn gran zafer, zot konn zis forse swegn zanimo, plantasion, et cetera. Me tandi ki bann la, zot ti konn aranz bann for, zot ti konn enn tipe bann stratezi militer konsernan lager, et cetera. E savedir, bann moushrik, zot ti santi zot siperyer. Donk, kan bann la ti pe fer, ki zot ti pe fer, zot ti fer bann nadr avek Allah Ta'ala, si mo gagn enn zanfan, mo fer li vinn enn Zwif. Donk, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn expilse bann la, ki zot finn fer, savedir sa bann zanfan ki bann moushrik finn donn nesans, ki zot, me selman zot finn grandi par bann Zwif, zot finn konverti, zot vinn bann Zwif. Savedir, zot finn vinn gran, nou pe dir la, bann zanfan la, zot finn fini vinn gran, savedir dan lepok ki ti ena Banu Nadir, savedir bann la, zot ti ena swa. Zot ti ena swa, swa pou aksepte Lislam, oubien pou res avek Banu Nadir, me selman mem zot ti kapav res avek Banu Nadir, si zot inn ansam avek Banu Nadir, seki zot inn fer sa covenant, sa kontra, trete de pe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer dan Medina. Me bann la, dan tou sa bann opsion ki zot inn swazir, se enn, pou res akote bann Zwif, ek deziem, pou lager ansam avek bann la, savedir kont bann mizilman, kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, malgre ki zot mama, zot papa finn aksepte Lislam. Donk, lerla, Allah Ta'ala ti desann ayat Koran, la ikraha fid din. Savedir, kan Rasoul pe expilse zot, enn mama, enn papa, li pa pou le ki so zanfan li expilse. Li ti pe rod bann la dan enn fason, zot ti anvi ki zot zanfan konverti a Lislam. E dayer, nou ti mansionn non de bann Zwif ki zot finn konverti a Lislam apre Banu Nadir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn les zot reste, e mem finn, pa finn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini konfiske, savedir tou sa for la net. Me selman pou sa de ki finn aksepte Lislam, Rasoul finn retourn zot li. Savedir bann la, si zot ti ena swa, zot ti kapav konverti a Lislam. E dan sa mem lerla, lerla mem ki parmi bann ki finn grandi avek bann la enn tipe, kan li ti tipti, se Zaid ibn Thabit. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lerla mem ki li finn dir li koumsa, ale al aprann ebre, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vi ki bann la finn trair li, kouma nou ti deza mansione oparavan, plis ki trwa fwa, e ti ena tantativ de meurtre lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn lord li pou li al aprann ebre, kifer koumsa kapav ena bann let, bann kourye, bann korespondans, et cetera. Parski bann la zot kapav forge bann let, savedir, enn dimoun inn ekrir enn let, zot kapav al sanz bann lekritir, et cetera, enn ladan. Ek deziem, sa interpret ki pe koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si pe interpret, par exanp, li pe konverti langaz ebre ki ena dan enn let an langaz arab, li kapav koz manti. Ouswa li kapav kasiet kiksoz, ouswa li kapav azout kiksoz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa konpran ebre, okenn sahaba, tou bann sahaba, bann seki konn lir, si bien ti li parmi zot, se zot konn, zot kapav zis lir arab. Donk la, li montre nou linportans parfwa pou al aprann enn lezot langaz, me selman akoz Allah subhanahu wa ta'ala pou fer dawa, pou din, promouvwar, al de lavan. Mintnan, ena plizier raportaz konsernan Zaid, letan li finn al aprann langaz ebre. Pli tigit zour ki bann la finn mansione, se 6 zour. Pli boukou zour, se 15 zour. 15 zour, ena pou enn langaz net. Enn zafer extraordiner. Kan nou pe dir ena pou enn langaz, savedir fer koumadir tou bann mo ki ena dan diksioner, ki ena dan langaz la, an zeneral, petet enn de bann mo kapav li pa kone. Sa enn, li finn aprann so ponktiasion, so gramer, so konzigezon verb, et cetera. E zordi, nou trouv enn zanfan, par exanp, Moris, nou pe aprann angle, franse, li finn fer 2 zan maternel, 6 an primer, 7 an segonder, ena ki pankor kapav master sa de langaz la mem. E pli pa bon ankor, se ki nou langaz mem nou pa kone. Savedir nou veritab langaz, se langaz arab. Savedir dimoun pa finn donn linportans langaz arab, Koran an arab, hadith an arab, tou bann dwa ki enn dimoun li demande an arab, e tou namaz ki nou fer, savedir tou bann ibadat ki nou ete, li kodifie par sa langaz la. Savedir, li inportan osi, pli inportan dan tou bann langaz ki aprann, se ki nou montre nou bann zanfan seki nou apel langaz arab. Mintnan, nou ale lot kiksoz aster. Lot kiksoz, se ki dan Shaban, katriem lane. Savedir la nou pe fini ariv enn an apre Uhud. Enn an apre Uhud. Donk, savedir, nou recall back ankor par deryer, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan nou mazine ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba, ek Omar radiallahu anhu, ek Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, ti lor montagn, kan lager pe fini, nou pe koze la, Abu Sufyan, li ti pe demande eski Muhammad parmi zot, Rasoul ti dir res trankil, Abu Bakr parmi zot, et cetera. Apre, li ti dir, "Ulu Hubal", ki Hubal swa et venere, pe koz konsernan so idol. Apre se moman, nou dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir bann sahaba, reponn li. E bann dir koumsa, "Ya Rasulallah, ki nou pou reponn li?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Allahu a'la wa ajal." Allah Taala, li pli ot, li pli exalte, li ena tou loner ki ena. La, dernie mo ki Abu Sufyan, savedir li terminn par la, li tourn so ledo, li pran larme, li ale, se ki li dir, "Al-harbu sijal." Se ki lager, so viktwar, sakenn so tour sa. Savedir, lafwa pase dan Badr, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti gagne. Sa enn fwa la, Uhud, savedir, zot pe pran ki koumadir zot finn gagne. Lerla li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pe redonn twa randevou, koumadir li fer enn kout feze la, ki lane prosenn, nou pou rezwenn dan Badr. Savedir, li finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam randevou dan lemwa de Sha'ban, koumansman mem, a Badr. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mobiliz larme. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone li ena randevou avek kiete? Avek Abu Sufyan. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Kan nou pe koz konsernan Badr, nou ena trwa Badr. Nou ena enn ki nou apel li Badr as-Sughra. Donk, pa fer konfizion. Nou ena trwa lager Badr. Nou ena trwa lager Badr. Korek? Premie, se ki Badr as-Sughra, nou apel li Peti Badr. Peti Badr, savedir kan Abu Sufyan, li ti vini atak Madina. Nou ti fer dan sira, nek retourn par deryer zot pou gagn li. Se ki li ti desann dan Madina, li ti piy enn parti zot bann efe personel, li ti touy enn de dimoun, li ti pran, on va dir, inpe, on va dir, bann kavalie depi dan Makka avek li bann sevalie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe gagn nouvel aster, li finn fini, on va dir, met dife, li finn fini kokin bann la, li finn fini touy dimoun, apre li pe ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti fer? Ti donn lord bann sahaba ki pou fer, Rasoul inn mobiliz 70 sahaba, instantane, koumadir larme la, pou ale al zot pourswit, e bann la, zot finn sove, zot finn ale. Donk, sa nou apel sa Badr as-Sughra. Savedir pa finn ena veritableman lager mem, kouma nou dir, clash ant de larme. Sa nou apel sa Badr as-Sughra. Apre, nou ena seki nou apel Badr al-Kubra. Badr al-Kubra, sa seki nou apel, sa mem ki pli koni, sa mem seki nou apel lager Badr la, la. Badr al-Kubra vedir gran lager Badr. Badr al-Kubra vedir gran lager Badr. Apre sa ki nou ena aster, Badr al-Maw'id. Badr al-Maw'id, ki ete sa? Seki li vinn 2 zan, Badr, sete deziem lane Hijra, savedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer Hijra, li finn fini rant dan Madina, apre 2 zan, le 17 Ramadan, deziem lane Hijra, nou ena sa gran lager Badr, seki nou apel lager Badr, ki sa mem ki pli koni. Donk, apre sa, savedir 2 zan apre, so lane Enn an apre, nou pou gagn lager Uhud, savedir trwaziem lane Hijri. Enn an apre, savedir dan lager Uhud, lafin, Abu Sufyan ti dir bann la, ti lans bann la enn defi ki nou pou rezwenn, nou vini nou relager lane prosenn. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer li, Rasoul finn mobiliz enn gran larme aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir seki nou apel katriem lane Hijri la, sa nou apel li Bad al-Maw'id. Maw'id vedir randevou, Bad, randevou de Bad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, li finn mobiliz enn larme de 1500 dimoun, 1500 solda. E ladan, ti ena enn dizenn ladan ki ti bann sevalie, sa ti ena seval avek zot. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met Abdullah ibn Abi Rawaha pou li res dan Madina, savedir pou li okip Madina, pou li ranplas Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir konsernan tou bann zafer, bann dimoun, tousala, li kapav gete. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pran 1500 so bann dimoun, li, larme li, li finn marse, li finn al laba. Letan li finn al laba, li finn fer 8 zour. Li finn atann bann la, pena nanye, pa trouv nanye. Mintnan, nou get lot kote, se dan Makka, ki'nn arive. Dan Makka, zot osi zot mobilize. Zot mobiliz plis ankor, zot mobiliz 2000 dimoun. Zot mobiliz 2000 dimoun, e Amir, savedir komannman larme, se Abu Sufyan. E ki zot inn fer zot, zot inn sorti, kan zot inn ariv anviron 40 kilomet ar Makka, ena enn plas ki apel Dhu Midinna, ti ena bazar, tousala, lafwar, et cetera laba, avan Makka, 40 kilomet. La, Abu Sufyan ki li finn fer, li finn delivre enn khoutba. Donk, sete enn lane lasesres dan Makka. Li dir bann la koumsa, nou bizin sorti dan lager kan nou bann zanimo, savedir inn manze bien, inn bwar bien. Savedir, koumadir zot fit. Li dir, koumsa la, mo pa trouv, savedir, ena enn nesesite pou nou ale dan lager. Mwa, sef larme, mo pran desizion pou retourne lakaz, mo konsey zot osi retourne. Donk la, savedir, bann la zot pa ti ena sa lantouziasm, lanvi mem pou al lager. Pena enn gran motif ki motiv zot, e zot pe per osi, tansion zot ena defet. E la, li bon nou konpran enn lot zafer aster. Seki pran depi Badr apart Uhud, ki vedir bann mizilman finn perdi boukou, me zot pe gagn nouvel osi, ki tou bann, ki li swa bann expedision, seki nou ti dir an arab, seki nou apel sariya, seki vedir Rasoul finn anvwaye, li pa'nn partisipe li, oubien seki nou apel bann ghazawat, savedir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann lager, bann expedision ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn partisipe, zot pe tande ki kouma Mousalman, savedir de zour an zour, enn, pe grandi. Deziem, savedir, dan Makka, bann la ti ena zis, koumadir, an zeneral, ti ena zis Quraysh ki'nn aksepte Lislam. Kan zot rant dan Madina, ena sa Quraysh ki'nn aksepte Lislam la, seki nou apel bann Muhajirin. Dan Madina, nou gagn Aws ek Khazraj ki mazoriterman, tou de tribi la finn konverti. Trwaziem, Mousalman finn kontrol Madina, savedir zot finn gagn premie leta. Pa zis sa, aster, zot koumans gagn bann alie aster. Savedir, apre 4 an la, se sa bann tribi avwazinan de Madina, swa ena bann tribi ki konverti a Lislam, oubien enn tribi, li kapav li pa finn konverti a Lislam, me selman li finn fer trete de pe avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa bann dimoun zot kontign osi, me selman zot ena enn lape ki zot finn signe, ki enn, zot pa pou rant an ger avek bann mizilman, ek deziem, konfli ki ena sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek zot tou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe tir sa bien kler. Savedir konfli ki zot ena dan Madina avek bann Quraysh Makka pa rant ladan. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk li ti fer sa avek bann Zwif. Dayer, Banu Nadir, enn de bann kiksoz ki li finn kase pou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anvayir li, se li finn kas sa trete la. E la, savedir zot finn retourne. E la, li montre seki nou apel prezans militer, prezans lafors de bann mizilman a Badr, e nouvel la finn real Larabi ankor, parey kouma nou dir, ben, Abu Sufyan avek so 2000 solda inn sove. Zot inn kile, zot inn per pou lager. Donk, sa nouvel la, li finn fane, e sa enn verti, donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pa, donk, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so prinsip, apre lager, se ki li atann 3 zour. Kan lager finn fini, ninport kot sa li ti pe ale, li atann 3 zour. Savedir, kouma nou dir, li asize, li mintenir so viktwar ki li finn fer. Me la, li finn atann bann la 1 zour, 2 zour, 3 zour, 4 zour, et cetera. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer dan Badr la, lot kiksoz ki li finn fer ankor, bann tribi ki ti ena dan Badr oubien enn tipe dan so avanzinan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn negosie avek bann la, finn refer bann la, ena ki pa ti ena lalians, finn fer lalians, ena ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn renouvle osi bann lalians avek sa, bann trete ki ti deza ena, ki ti deza etabli, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn fer, savedir li finn rekonfirm sa trete la, parey kouma li ti rod fer avek bann tribi bann Zwif ki, zot koumsa rekonfirm sa trete ki nou finn fer la. Donk, kan nou pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn trete avek enn tribi, pa ve dir ki tribi la finn aksepte Lislam. Me selman, par exanp, ena safety passage toulede, zot kapav vinn Madina, bann la si pou kapav pase. Donk, zot pa pou rant an ger, zot pa pou ena konfli ki mizilman ena avek Quraysh, savedir, bann la zot, zot pa pou rant ladan. Donk, mintnan, sa se lager Badr al-Mawrid, kot bann la zot finn kile, e dan lager Badr al-Mawrid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti donn pavion se a Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Mintnan, apre sa, aster, nou ena seki nou apel Dhatur Riqa. Dhatur Riqa, se enn lager, enn expedision, kot ena diverzans parmi bann istorien mizilman, kan li finn arive. Ena ki dir li finn ariv apre Khaybar, ena ki dir li finn ariv apre Khandaq, ena ki dir ki li finn ariv zis apre Banu Nadir, savedir ti fek fer Banu Nadir semenn pase. Savedir parmi bann ki mintenir sa lopinion, nou pou gagn kouma Ibn Ishaq. Donk la, kifer finn ena sa lager la, Dhatur Riqa? Dhatur Riqa, premie, seki nou mazine, seki nou finn fer de semenn avan de sela, oubien trwa semenn avan de sela, avan lager Banu Nadir, seki nou ti koz konsernan Bi'r Ma'una avek Ar-Radia. Kot bann la, zot ti vinn Madina, zot finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou avoy bann pli bon sahaba, bann meyer sahaba, pou vini pou montre zot din Islam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn anvoy 70 parmi bann meyer sahaba, bann sahaba ki ti plis konn Koran, bann la ki zot finn fer, se zot finn met zot enn anbiskad, zot finn piez zot, zot finn masakre zot. Nou ti rakont zistwar la ase an detay. Mintnan, la, nou ti dir sa bann tribi la, zot trouv dan Najd, savedir enn provins ki trouv enn tipe plis dan lenor de Larabi, pre pre avek lenor, e nou ti dir ki bann la zot, nou ena bann ti ti tribi ladan, ti ena enn tribi ki apel Muharib, avek enn ki ti apel Tha'laba. Donk, nou ena enn gran tribi ki apel Ghatafan. Dan sa gran tribi la, nou ena bann klan, savedir bann ti ti tribi. Donk, ena enn ki ti apel Banu Tha'laba, avek enn ki ti apel Muharib. Donk, bann la ki zot finn fer zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn nouvel ki sa de tribi la, zot finn plan pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou atak Madina. Donk, nou ti dir ki apre lager Uhud, ki ti ena boukou bann tribi ki zot ti pe atak, zot trouv, kouma dir, enn lokazion pou fini Lislam, pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E dayer, boukou pa ti kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn nouvo relizion ki zot pa finn tande, zot ti kontan zot relizion ki zot ti ena lor shirk. E an zeneral, insan li pa kontan sanze. Kan li finn grandi enn fason, an zeneral, nou trouv boukou dimoun, zot pa kontan sanze. Donk, bann la ki zot finn fer, zot pe plan pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan so labitid, "Ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." O bann ki ena iman, si arive enn kikenn, enn fasik finn donn zot nouvel, konfirme. Donk, swa, dan sa ka la, li pa ti enn fasik, seli ki finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa nouvel la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn avoy enn sahaba, enn espion, pou li al dan bann tribi laba la, pou li ale, pou li al konfirm nouvel la, si pa vremem bann la zot pe prepare pou zot atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E efektivman, sahaba la, kan li finn retourne, li finn konfirm nouvel la, a se moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn donn letan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lev enn larme ant 400 a 700 dimoun pou ale atak bann la. E dan sa 700 dimoun la, ti ena boukou bann mounafik. Parski ki fer, enn, bann la ti ase pre avek Madina, zot pa ti, vedir, boukou lwin. Ena enn distans, me li pa enn distans, kouma dir, rezonab. Enn. Deziem, kouma nou dir, teorikman, viktwar finn fini asire preske 100 % pou bann mizilman. Parski ki fer, zot pe al fer enn surprise atak avek bann la, savedir, avan ki mem bann la, zot rann kont. Savedir, Rasoul kan li gagn nouvel la, li lev larme, apre sa, li sorti. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Kan nou pe dir enn military genius, enn zeni militer, se ki enn de bann karakteristik ki li ena, li bizin enn larme ki bien mobil, ki bien swift, ki bien rapid, siper rapid. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena sa kalite la. Donk, larme ki'nn arive, sorti. Larme finn sorti, e bann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn fer li, li finn atak bann la apre. Lematin mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir bann la, zot pa'nn expect, imazine la, zot pe plan pou atak, petet zot finn met, aret enn dat, enn zour, ki larme pou sorti, zot pe expect enn kantite dimoun, et cetera. Me an atandan de sela, zot pe fer bann preparasion. E an atandan de sela, zot pa finn expect ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a sa moman la, pou vinn atak zot. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, al-harbu khida. Lager, seki ete sa, se enn desepsion. Savedir, seki dan ler ki lennmi li pa atann, to atak li. E samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer, li finn atak zot, e la, nou trouv ki bann la finn dezerte konpletman, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran zot bann zafer. Mintnan, kan ti ena sa, pandan de zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn res laba, ti ena seki nou apel Salatul Khawf. Savedir seki nou apel namaz kan enn dimoun li gagn per, ouswa kan li pe lager. Namaz la, li pa parey kouma bann namaz ki nou pe fer. Enn, seki Allah Taala dir dan Koran, "وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك." Si twa, o Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e كنت فيهم, to parmi zot, e to pe fer namaz, alor ki enn parti parmi zot, zot deboute alor. Donk la, nou ti deza mansionn enn Salatul Khawf kot enn sahaba, letan li ti pe ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti avoy li lor enn mision, li ti dir ki, letan li pe ale, li finn fer namaz. Nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir li nanye. Mintnan la, sa Salatul Khawf ki sa sahaba ti fer, se antan ki individi. Mintnan la, nou ena enn lot kalite Salatul Khawf, se an jamaat. E nou ena plizier raportaz kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa namaz la. Donk, enn fason ladan se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba, zot, tou bann namaz zot ti pe fer de rakat, pandan de zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer Salatul Khawf. Pandan de zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer Salatul Khawf. Donk, enn fason ki ti pe fer, se ki imam li fer kat rakat. Enn parti larme, zot zis dibout, zot zis dibout, zot veye. Li fer de rakat avek enn parti, avek lot parti la, imam kontign fer kouma li fer namaz Zohar, li fer lot de rakat. Lerla, lot parti la, zot ki zot fer, zot, lot de rakat la, sa parti ki ti pe dibout la, zot zwenn, zot fer namaz, zot fer de rakat. Savedir, lot, seki fer de premie rakat la, zot fer salam, la zot dibout, zot veye. Ouswa ena enn lot fason kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer enn rakat, seki ti pe ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre sa zot al debout par deryer, zot al veye, apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li fer lot rakat, savedir li diviz larme, kouma dir, an de. Enn saf dibout par deryer, enn saf fer namaz, apre sa, nou pou gagn zot plas pou intersanze. Nou pou gagn zot plas, zot intersanze, nou pou gagn tou sa dan bann liv fiqh. E sinon, nou kapav fer referans dan Soura 4, Soura An-Nisa, ayat 102. Kot nou pou gagn enn explikasion kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Mintnan, pandan sa de zour la, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aswar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti met enn sahaba ki ti apel Abbad ibn Bishr, radiyallahu anhu, avek Ammar ibn Yasir, radiyallahu anhu, pou vey so latant. Savedir, atansion ki va dir, bann la kapav, bann la, de tout fason, bann la zot dan lager, enn de bann target prinsipal, sete Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, dan tou lager ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lager, enn de so bann prinsipal target, sete ki ete, bann la se pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li met sa de sahaba. Mintnan, aswar letan bann la pe veye, Ammar ibn Yasir inn gagn somey, inn dormi akote li. Abbad ibn Bishr, ki li pe fer, li pe fer namaz. Li pe fer namaz. E kan li pe fer namaz, li gagn kout fles. Li gagn kout fles, li kontign fer so salat. Li gagn deziem kout fles, li kontign fer so salat. Li gagn trwaziem kout fles, li fer so salat. Kan li terminn namaz, lerla li lev Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir dir, "To gagn kout fles, to pa ti kapav fini lev mwa avan?" Li dir li koumsa, "Mo ti pe apresie sa lektir Koran ki mo ti ena dan namaz la. Mo pa anvi, kouma dir, kas namaz." Anfet, li gagn drwa kas namaz la, pena okenn kiksoz ki anpes li enn ka emergency, enn ka neseser. Me selman li montre nou enn zafer extraordiner. Zordi zour, souvan, kan nou koz swala, nou koz li zis mekanik. Savedir, parol, sa se bann parol ki nou pou lir, nou koz konsernan bann aksion. Me selman, enn de bann zafer ki pli inportan ki ena dan swala, nou pa koze, seki nou apel sa leker la, seki nou apel sa dimansion intern dan lapriyer. Donk, zot ti konekte avek Allah Subhanahu wa Taala. Parey kouma Ibn Taymiyyah dir koumsa, enn dimoun kan li pe fer namaz, kouma dir, li dekonekte net avek sa lemond la. So lekor la, fizikman, li la, me selman so rouh, kouma dir, finn al dan lesiel. Enn metafor ki Ibn Taymiyyah finn servi. Nou ena, par exanp, Abu Muslim al-Khawlani, ki kan li ti pe fer namaz, sitan li trankil, enn zwazo vinn poz so latet. Savedir ki, kouma dir, enn stati exakteman. Kot zwazo la ki li finn fer, li finn vini, li finn poz lor so latet. Nou ena, par exanp, ti ena sahaba, kan zot ti pe fer swalat, serpan pe vini, pe travers devan zot. Sa khushu ki zot ti ena la, serpan la, kouma dir, inn pase koumsa, kouma dir, li pa'nn trouv serpan la, li isi. Nou ena, par exanp, Ali radiallahu anhu, gagn kout fles dan so lipie, bann la dir, atann li fer namaz, bann la tir fles la, li pa'nn santi nanye. Nou ena Imam Bukhari, kan ti pe fer swalat, bann la pou teste so konsantrasion, so soz dan namaz, ki ti pe, zot pran pin, zot ti pe pik li. Donk, li montre nou tou sa la, savedir, sa dimansion intern la, zordi nou finn perdi sa. Nou sa finn perdi sa. Nou bizin konpran, donk dan namaz, ki nou bizin kone? Nou bizin konn so bann parol, nou bizin konn so bann aksion, nou bizin konn bann tafsir, pran depi Allahu Akbar, ki so tafsir sa? Soura Fatiha, Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal Azim, Rabbana wa lakal hamd, Subhana Rabbiyal A'la, ziska nou alim Attahiyat, de Daroud Ibrahim, ziska nou lir dwa. Nou bizin konn, pa zis konn bann mo an arab, bann dwa an arab, nou bizin konn so tradiksion, e osi nou bizin konn so explikasion, so tafsir. Koumsa, nou pou trouve nou namaz, li pou sanze. Namaz la, li pou nepli vinn enn namaz mekanik. E dayer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sak namaz ena bann diferan dwa ki li ti pe lir. Nou pou gagn li, par exanp, dan Citadelle des Musulmans, enn li ki apel Husnul Muslim, ouswa an angle nou apel li Muslim Fortification, an franse nou apel li Citadelle des Musulmans. Lezot portab, zot pou gagn bann app ki ena sa, zot kapav aprann bann dwa la, zot pou trouve zot namaz, li pou sanze. E dan namaz, nou pou trouv, par exanp, kan dimoun li fer Allahu Akbar, premie zafer, ena enn vwal. Hadith raporte par Imam Ahmad, kot a sak fwa ki sa dimoun la pe imazinn Allah Subhanahu wa Taala, Allah Taala dir koumsa, "Irfa al-hujub." Allah Subhanahu wa Taala dir koumsa, anlev parda, ena enn parda ki ena ant nou avek Allah Subhanahu wa Taala, ki sa, li anleve, ki Allah Taala li get sa dimoun la direkteman dan so figir. E napa enn dimoun ki Allah Taala li get li direkteman dan so figir, exsepte so figir gagn plis nour, gagn plis lalimier. E kan enn dimoun li pou mor, li pou trouv so rouh pe sorti avek, premie fwa li pe trouv so rouh la. La ki li pou trouve, kantite ibadat ki sa rouh la finn fer, kantite namaz ki li finn fer, enn de bann fakter pou ki sa rouh la ena lalimier, se kan li vinn par rapor a kantite swalat ki sa dimoun la, li finn fer. Donk, ki Allah Taala li met konsantrasion dan nou swalat, ki Allah Taala li ed nou pou amelior nou namaz, ki Allah Taala li fer nou aprann kouma fer namaz. Donk, ena bout an bout, ena zoli zoli kiksoz pou nou aprann dan namaz, konsernan roukou, konsernan sizda, et cetera. Sa koneksion ki ena avek Allah Subhanahu wa Taala. Donk, li bon ki enn dimoun, li aprann sa, koumsa, so namaz, li pou sanze. Donk, parey kouma bann sahaba, kan zot ti pe fer, zot ti kontan, zot ti trouv enn plezir, seki nou apel enn ladha extraordiner dan fer swalat. E napa enn problem ki bann sahaba, zot ti pe gagne, mem gran imam, exsepte ki zot fer, zot pou al debout lor mousalla, zot pou fer de rakat pou Allah Subhanahu wa Taala. Donk, mintnan, apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe retourne aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe retourne, inn ariv enn ler, par exanp, kan ena bien soley, et cetera, zot inn ariv enn plas dan dezer, kot ena bann ler pou zot fer bann poz, zot inn fatige avek longer vwayaz, sakenn finn pran enn plas dan lonbraz, ki zot finn fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn somey. E la, ti ena enn dimoun ki ti apel Awf, enn bedwin, Awf ibn Harith, ki li finn fer li, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dormi, bann sahaba zot tou finn asoup li, li finn vini, li finn pran lepe Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met li, enn zistwar ki ase koni Moris, li dir li koumsa, "O Mohammad, kisannla ki pou sov twa?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la, san okenn ezitasion. La, li montre nou seki nou apel perfeksion iman. Deziem, seki nou apel enn tawakkoul konplet lor Allah Subhanahu wa Taala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah la pou sov mwa. La, li arive, li koumans tranble. Letan li koumans tranble, ena enn rwayat ki dir so sab finn tonbe, ena lot ki dir ki Rasoul inn ras sab la avek li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Twa, aster, kisannla ki pou sov twa?" Donk, la, li montre nou, leson ki nou tire ladan, se ki montre nou seki nou apel sa potansiel iman la. Ninport ki ariv enn mizilman, se ki biyadillah, se ki li trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan ankor, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn les so lavi sov e finn dir li koumsa ki pran langazman avek Allah, pran langazman ki zame to pou lager kont mwa ankor. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn les li ale. E an zeneral, touletan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe liber enn dimoun, touletan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti met sa kondision lor li, zame to revinn lager kont mwa. Savedir kan li ve dir zame to revinn lager kont mwa, savedir zame li vinn lager kont din Allah subhanahu wa ta'ala. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam letan pe retourne ankor aster, li zwenn avek Jabir ibn Abdillah. Jabir ibn Abdillah, li, sa lepok la, li ti zenn, li ti ena enn tipe mwins ki 20 an, savedir ti enn adolesan, kapav petet 17 an, 18 an, 19 an. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv li kouma dir li pe deryer. Aster so samo pa pe ale, so samo kouma dir pe malad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kouma desann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran baton, li tap samo la. Apre sa, li dir depi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn tap sa baton, finn pran sa samo la, finn tap li enn kout baton, samo la inn al extra vit, kouma dir, li pe bizin, kouma dir, ris samo la, kouma dir, ralanti li aster. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met so samo akote ar li. Jabir, li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, trouv latristes dan Jabir ibn Abdillah so figir. Donk, Jabir ibn Abdillah, li tousel ti garson. Li ti ena set ser. So papa inn mor dan lager Uhud, inn shahid. Savedir, sa inn afekte li teribleman, parski imazine enn papa, li pou amenn lakaz, li pou get so bann zanfan, et cetera. Li pou ena boukou bann kiksoz ki li pou fer, li pena mama. Imazine aster, sa kou la so papa osi finn ale, sa kou la ena responsabilite set ser lor li. Apre sa, Jabir finn marye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, kisannla ki to finn marye? Li dir, mo finn marye avek enn vie madam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li riye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, to pa ti kapav marye avek enn tifi, enn zenn fi, to ti pou kapav zwe avek li, ti pou zwe avek twa. Lerla li dir, ya Rasoulallah, mo deza ena set ser, savedir lor so responsabilite, savedir si pa pran enn zenn fi, kouma dir vinn enn witiem tifi ankor lor so responsabilite, li dir koumsa, akoz sa mo finn swazir enn madam. E madam la dayer, li finn deza marye, enn vev. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, to'nn bien fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, to'nn bien fer. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pa prese pou retourn Madina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, savedir li ti fek marye zis avan Dhatur Riqa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, to'nn fer walima? Li dir, ya Rasoulallah, non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou res la ankor enn zour, la nou fer walima, savedir pou tou larme, dayer zot finn gagn bitin de ger, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li amir, li gagn drwa fer seki li anvi, li finn fer, kouma dir, enn festin, kouma nou abitie fer enn walima, enn manze, li finn donn sa larme la net manze, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koup enn gro mouton. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, atann koumsa, on va dir kan to pou al lakaz, to pou kapav, to madam kapav swiy lapousier lor lorye. Donk, enn expresion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn servi, se ki, vedir pa nek prese pou to ale pou to lakaz koumsa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, touletan ki ti pe fer li, so prinsip, avan li rant dan Madina, li pou anvway enn dimoun, enn anvwaye ki pou dir, ki pou fini dir ki'nn arive, donn zot enn ti feedback. E anmemtan, savedir pou bann abitan Madina, pou zot kapav prepar zot, e sirtou, vedir bann madam, pou zot kapav prepar zot, pou zot resevwar zot misie. Donk, sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, to madam, li kapav swiy lapousier ki ena lor to lorye, savedir li prepar so lakaz enn tigit, li dres li bien. E madam la prepar li osi, parski fer kouma dir enn dimoun, kan li pe rant kot li, li rant enn kout an sirpriz, li pa kone, on va dir, dan ki leta so fami ete. Donk, parey kan enn dimoun, nou pas enn fami, par exanp, airport, se ki, kan nou pas isi, se nou pou, enn, nou pou abiy nou bien, deziem, nou pou trouv dimoun zeneralman, se zot netway zot lakaz, trwaziem, nou pou trouv ki, on va dir, nou prepar, sa zour la, nou pou gagn bon manze. Enn zafer enn tipe normal sa. Donk, sa mem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe, li zenn, li pena lexperyans lavi, non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe edik li enn tipe dan sa fason la. Jabir, sitan li ti mizer, li dir, ya Rasoulallah, lorye mo pena, ki ou dir mwa pe swiy. Li pa'nn konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir li. Li dir, ya Rasoulallah, lorye mo pena kot mwa, pe dir mwa koumsa, pou donn letan swiy lorye. Sa li montre nou enn ti, se ki kalite zot ti mizer. E li ki fer li finn swazir enn madam ki ena matirite dan li, se ki anmemtan pou madam la, enn, madam la, anver li, se pou get li antan ki so misie. E deziem zafer, se ki madam la, li pou get so bann ser. So bann ser, kouma nou dir, bann la, ena boukou bann tipti ladan, ki madam la, li get so bann ser. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Mo dir, "Abi, mo ti kontan pou aste tou sa, mo. To pou vann li ar mwa?" Li dir, "Ya Rasoulillah, koumansman li finn bargain, ti ena enn tipe retisans avek li, parski ki fer li pena enn mwayin transpor, kouma dir, so samo la, se sel kiksoz ki ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vann li avek mwa." Li dir, e koumansman li dir, "Rasoul vann li ar mwa." Oubien li dir, "Ya Rasoul, mwa vann li, mo donn li kado." Rasoul sallam, "Non, vann li." Rasoul sallam met to pri. Li dir, "Non, ya Rasoul, dir mwa konbien." Rasoul sallam, "Mo donn twa 1 dirham." Donk la, Rasoul sallam pe zwe avek li enn tipe, Rasoul sallam pe takinn li, kouma dir, enn tipe. E la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe bargain avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe mont so pri, mont so pri, ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, li ariv lor 40 dirham. Rasoul sallam ti pe badinn avek li. E Rasoul sallam kone ki li pe fer li. La, dakor. Letan Rasoul sallam inn tom dakor, Jabir dir koumsa, "Ya Rasoul, eski ou satisfe pri la?" Rasoul sallam koumsa, "Deal la inn konplet, mo satisfe mwa." E letan zot finn fini rant dan Madina, landime, li pe amenn samo la pou kit avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallam finn donn li so kas. Rasoul sallam fer Bilal vini, donn li so kas. Enn ouqiya, sete enn som ki ete egal a 40 dirham. Rasoul sallam dir koumsa, "To satisfe?" Li dir, "Wi, ya Rasoulillah." Rasoul sallam dir Bilal koumsa, li dir koumsa, "Pran to samo, ale, mo donn twa li kado." E ofet ki arive, la nou trouv sansibilite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame li finn les enn so bann zom tonbe. Enn, li ti rant ansam dan, kouma dir, dan zot febles. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot li ti kapav, li ti epol zot. Kot li ti kapav, li ti epol zot. Parey kouma li finn fer avek Jabir. E Jabir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li donn li sa 40 dirham la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, ki Allah Taala met barakat ladan. Bann sahaba dir koumsa, so lakaz finn kontign grandi, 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 ziska, savedir kot nou ete, savedir enn long distans zot ti ete avek so lakaz. Savedir kot nou ete, nou trouv so lakaz, savedir so lakaz la, aparaman, inn grandi, inn vinn gran, e anmemtan finn met letaz. E inshallah, semenn prosenn ankor, nou pou kontigne. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.